Abeegi abarwenda 15 n'abatwire nibashomera aha itendekyero erya Bakyara Twimukye Skilling Centre eririkushangwa omu kyaro kya Bwenonjo omu gomborora ya Rwimi omu disiturikiti eya Bunyanga. Aba beegire ebintu ebimwe okubaziira enkaito, emyenda, okubaija hamwe n'ebindi bingi kandi kibatwariire emyezi mukaaga. Aba batungire satifiketi kuruga omu DIT ningashi Directorate of Industrial Training. Inye mbaire niinyija abandi nibangamba ngu baitu ogu aserra ki? Nyowe eki ndikuserra niinye nkimanyire. Hati nija kuruga hanu na satifiketi yange. Ijo Peace obu araatunga abantu naagamba wewe mukyara kiiza tubarayo abantu bataano aho. Tampeyo akasente timbeegesa. Dokita Faith Katana Mirembe ori Dayirekita wa Presidential Initiative aha kwegyesa omwana w'omwojo hamwe n'omwishiki omu State House kandi obaire ari omugyenyi mukuru ashabire abamazire emishomo yaabo okumanya ekyabareeteire baashoma. Iwe byara obukyayi, noija kusharuura ki? Obwangani, ku oraabyare obwangani noija kusharuura ki? Ku oraabyare obushuma noija kusharuura ki? Ku oraasharuure obwitsi nooza kushuura ku oraabyare obwitsi? So otaza ngu manya nooza omu iguru, manya nooza omu jana, manya nooza omu gehena, manya nooza nkahi. Know that what you sow you are going to reap. Eminyeeto egyo ekansasa Kuruga nintandika obwebembezi kushanga abaana bariyo nibanywa amaarwa, bari abaana bato nibazaana puuru, bariyo nibateeka ebinushu omu bibokisi by'abahindi birya ebirikutwiba buri izooba. Naaronda eki naabaasa kubakorera omu mwanya gw'okubajunaana nainga okujumirira ekintu ntaine eki nkozire kyandema, naagira ngu nkanteekaho eishomero eririkubaasa kubahindura omu nteekateeka n'omu mikorere. 2026 Omurahemukira omukazi onu. Minisita Mutuuzo nayongyera agira ngu yaaba akiine amaani naija kwongyeraho na za koosi ezindi. Niyegomba kwongyeraho ebya kompyuta, niyegomba kwongyeraho eby'okuteeka, emigaati n'ebindi, eby'okukanika obusimu, okukanika bwa reediyo na tiivi, okukanika pikipiki n'amagaari ahakuba tibukanyisa omu, byona biijwire titurikwenda ngu abantu bagume nibabitwara hare. Hati omwana bwakumara ku masteringa skills omu kwezi kwa kana abaingi nibairuka ahabw'okuba bwakupatana in the neighbourhood akakora ekipoota nyenkya bakamuha obwa mason akabagana emitwaro eye ebiri gumu kicweka takurora need why to come back here so a third of our number disappears in the fourth month after mastering those skills. Omu gandi makuru, embeera mbi y'eishomero rya Rwabatenga omuri Ibanda egyemesereize minisita w'eby'obwegyese Janet Kataaha Museveni okusindika abajwekyerwa okurambura eishomero eri eririkushangwa omu gomborora ya Kicuzi omu disiturikiti ya Ibanda. Eki nikiijaho bwanyima y'omureeberezi wa North West Ankole kwehikire owa mukuru w'eihanga Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni okworeka okukwatwaho. You remember teachers haine obu twamiitingira aharuguru aha, naimwe mukangambira ebizibu byanyu. Kwonka itwe nk'obureeberezi nitufayo kureeba ngu ebintu by'obwegyese byagyenda omu maisho. It's one of our strategic objectives under Socio-Economic and Community Engagement. Please Mister Edward tekako impact senga tukukolera kino kivaamu ki tewulire first grade zinakyuka zitya senga ndeeta wano biology lab erimu obuntu buno bwonna pipette burettes bunsen burner eh how do the first grades change. Abeegi aha ishomero eri bakakyendera baaza aha beegi 200 ahabw'omutindo mubi gw'ebyombeko hamwe n'ebindi. Ryabatenga n'eishomero rikuru munonga ryamara emyaka makumyana kwonka ribe ritari aha mutindo gwa buriijo ahabw'okugira ngu riine abaana bakye ahabw'okugira ngu it is hard to reach and hard to stay. Eishomero rya Ryabatenga gavumenti yaaza kuritamu amaani yaaza kuryombeka twaza kugira ebizimbe nibaza kuteekaho laboratory Nibaza kuteekaho library z'amaani, bakuteekaho staff quarters n'ebindi byona ebirikwetaagwa omu ishomero rirungi. Tukaronda abaana kandi abaana abu tufunire omu mwaka gumwe n'ekicweka kuruga aha baana nka nshanju kinaana kuhika aha baana bibiri n'abandi. Ahanyima h'ekanisa ekataho kurundaana sente z'okwombeka ekyombeko eki nk'omuringo gumwe gw'okutunguura eishomero eri. Amakuru aga gashakwa Gilbert Muhanguzi na Timothy Mushabe.